Erio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'ende ng'a rero, ah, eh, buna barema ng'a eh, ah, eh. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a eh, ah, eh, nomenyete ng'a baito, ah, eh, oche tunde baba ng'a eh, ah, eh, ting'aki ritoke moigwe, ah, eh. Chiachire baba, echiachire chimori chi'omogesi, echiachire chimori chi'omogesi, baba naigure mbe nkoruruguru. Tari nkobona ki? Yara, eh? Tari bagoteba naki chiombe chi'omogesi chiachire gose ne chimori? Chimori chi'omogesi Tari chiombe? konya ansire koniba chikine echinde chibiarane bachia konyuomera. Tari rituko na Bono chiachire chiombe. abaibi abaibi Eh. baachire, nabo ekoba chiombe, nabo ekoba chimo Chimori. chimori. Ehe. Abaibi baachire, Ehe. bachirire, atarachia konyuoma. Bono omogusii nkorera are ng'a uui chiachire Chiombe chiom- chiomogesi. Kai agocha korusia anyuomere, igo twaigure enkonkororo kung kung. Kung kung. Twaigure enkunkuruguru. Eh. Echiachire baba, echiachire chiombe chiomogesi, echiachire baba, echiachire chiombe chiomogesi. Baba naigure Kung, kung. enkonkororo. Eh, ha. Sante sana mwanchi omorero ndisi TV ase entunde nde bono twakwarigana ase omorobori bwe chingi ekero buna gotamsanga amange na gokwana amange ekero togosanga amana iki yaito ntwakwanete amange omwanchi omorero togateba buna Aiga bono omoiseke ekero are konyuomwa, ekero bono enyangi yaroberigwe, ekero omoiseke oyo akoretwa, abaibori bancheranire, chiombe chiachire, kera gento giakorekanire, omoiseke oyo nkoretwa arenge korwa sobo. Eh, togateba omoiseke oyo nabwenerete arentwe, akobe buna abaiseke bande, Eh, gocha iga ase nabamura. nabamura gocha iga ase agocha, agosa akonyuomwa gocha. Eng'encho yaye nereri? Engencho Eki kiare kogera akobwe, abaiseke aba bamwabo ngocha bare barore ense eye. Ense eye ekobagokia naende babere batato nabo barakore ki? Nabo barache barabwo banywe omogocha orogongo oro. Engencho ende neri ng'a nkorigereria bare barwa oborori bwa bobisi buna bwa barora ase abwo bachia gotebia abaibori baria. Nabo baratebe ase aria omwana oria achiete nekurure. Abaibori beroberie buna barabe bagokonya omwana obo mpaka nere obwa otwarire biteng'e bi'ogwetenenera. Na abamura nabarabwo nkonyora bare ribaga rigiya beoonia ase chinyaroka echi, oyogocha gotaka mambia, nere oraga ng'a naroche omoiseke asegete, otakogenda monsiganere. Bono oroche onye bakorera aria, eh, bakore aria buna bagokora rero. Kayia amang'ana buna aya agocha koiranera gose agocha gokoreka. Eyio nero yarenge engencho enene chinyaroka chiare gokoba oyo omwabo, naende buna eria akonya gosuna-sunwa twateba korwa magega, nabwo bateneine nere bakomo bakomoa chinguru ng'a ebi nebike, togende bosio, togende bosio, aba ne nego echeche bakorete ki? Echeche Echeche bakorete. echeche bare omwanchi omorikeri bono igo tore na omogaka Samson Mauto. Nabo twachaka rioka iga, amang'ana ayio nigo acha buya. Ninche, Ehe, igansa. ehe, igansa. Mwanche omorikeri bono omorobe ne chingekero chi'omogusii ritere ne chinkoro kwa Vincent Onyancha, ekero bono togenderete gosanga ase obwamo, na oboime kegima ase omorobori rituko ria rero. Tobwati gocha nensemo ya mtandao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, eyio nensemo ya Facebook, YouTube na Ndizi TV News, erio onyare gosanga amo naintwe. Ekerengererio kiao neki'eng'encho mono, nabo okonyara gotogorora ekegusii eke na ekenuro, ekegusii eke na ekegare, ande ake obomanyi bwaito na obomanyi bwao, nabo botabwatane kende gia ikomi, Koratware ekerengerio kende gionsi igoro y'eng'ana gete, nabo okonyara gotorikera ujumbe, SMS, gose ase ensemo y'emtandao, nabo egotonyara kogororana ase enchera ere engiya kegima buna botambe obwate semia semia omwabo. Naki ekero tokoretera omoroberi iga ase rituko eri konyara gosemia omogusii oito amanye nkai ebinto bire, nkai twatereretie, nki tobwenerete gokora ase okonyara gosira ekegusii anene buna omogusii. Omoiseke oretirwe. Omoiseke ochire inka are. Aba bachire bamokonya. Timiigwe ebitinge. Obeire omokungu bono. Ee, inka are. Igo obogima bwachakire? Obogima mbono bore enchera gochia gochaka. Igo igo ntorachaka obogima? Kai. Kai, Kai momura. tata. Nagatenge onye nkwarenge ebiteng'e. Eh. Bono buna ache emorogoba eyio, nario ebiteng'e biao bikororwa. Emorogoba eyio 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 eyio. Nario ebitang'a biao bikororwa, ee, nario bikororwa. Emorogoba eyio acha. Abaiseke torochi nkogenda bare nkokora more chigosori mpaka bokie. Mambia rende abaiseke abwo nkokora bare ki? Nkogenda bare. Bono rende gwatigirwe omoinanti Omwenche. Omosacha na omokungu, a bride, a bridegroom. Bono rende nkende kogenda more side. Eh. Nainwe gete negosori ikara. Uh-uh. Segi nchiare korwana. Aha. Gotega ngokari. Aha. Enyaroka nkwemina ere gochia. Toroche ng'a amang'ana aya twagakwanire gocha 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 gocha, ebinto mbire mogoroka ebisongo ng'a courtship nini nini nyang'oro tikiango. Mbuya. Bono aa, bono aa, goika origie naye ng'aki ogocha kobeka chinkwana chiao, chinkwana chiao kabisa bono aa nogochibeka chibe chibe chinkwana chikororekana. Onye nchikomosoa enyaroka eria, nabakomenya ere abwo. Tori nonye Mbare abatwaroka chisang'onde, onye akamura nkaringurwa agokobwata gochwatera ense bakobuneka omogongo, mpaka okure naende abamura bachie gocha. Kai. Nkoe nonyuete na ekegusii ngokwana. Kabisa kabisa kabisa. Bono igaa naende oborendi nkoba bwaro, tati obwanchani oborendi obo bware koba ong'aine, obwanchani obo mbo mbwagenderera. Nigo yarenge ring'ana ri'ekenyoro, ring'ana ri'enka eyio, baibori batagete komanya ng'a omomura obo narende omonyaroka oyo, omomura obo naisanekie enyaroka eye amagani aye. Inse kare nonya nokominyokania nabo kware kobao obotuko obo. Enyaroka ekoratama. Yaya abanto gete gete bono bare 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 nerang'o komanya ng'a omomura oyo narende enyaroka eye. Nabo okonyora naye omong'ina onde omosang'ang'aru, nere ochire komanya omomura oyo, narende enyaro, kwanyora abanto bakominokana isiko abwo inwe ki mokarari nyomba, bwegochia kuru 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 kuru. Bakoigwa rende mwagambire, chinkwana chiaigwananire, omong'ina akoireria nomoyo kogenda. Nabo aria aria. Obokima nkorugwa bokare, chimbori chiria chiachiete, obokima mbore bokorokwa endoti. Keroti mang'ana. Endoti inchera ekare, obokima bokorugwa kabisa bokobekwa ekee ekenene, obokima bw'obori, botubire kabisa na amato ya amasusa kabisa, kee keria kee ekenyabori, keria kiaye korosigwa. Igo bokima mbokenda, geke ng'a naigo obokima bokorwa bogocha koregwa. Tari ng'a obokima obwo bware gocha ng'a nobokima bosa igo. Igo bware korokwa ng'a obokima bw'endoti. Nabwo keroti mang'ana. Nabwo bogocha korota ng'a enyaroki eye ne chisegi ba bakumborana Gwakia. gwakia. Nabanyaroka abwo ekere bagocha. Ekero baikire obokima boria bwatoorire bwachiire aria, nigo bakorangeria oria oyomwabo, bamoira gochia moino, Bamoboria naki yaba. bamoboria ng'aki, Naki ere? ng'aki. Naki yaba? Bagamba, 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 bakorora ogoseka. Bamanya amang'ana mboro. Bamanya omomura oyo, omonyaroka oyo, omenyire. Bakorora namariga agoiteka, amariga agoiteka. Mochando nora. Obatebi ng'a yaya, inche nigo nachete ase enyaroka eye. Eye nere enkwana bare gokora ki? Bare gotuma. Nachete ase Enyaroka eye. enyaroka ya minto. Bono abanto abanene, abanto abang'aini, bamanya nki eke omwana oyo omonyaroka oyo agokora ki? Agokwa. Agokwa. Na omonyaroka oria iga are kogenda bagenda, obokima boria bwarenta. Naende bwabegwa, naende bwabekwa ekerekere. Bwabegwa nabo bokobegwa nonye Iga kabisa iga, eh, bwabegwa ekerekere kiaborete, koirana. Abaibori buna ekekeri baroche chinyaroka chiria chigocha gocha, ekekeri nakio bare nera ne nerang'o mono batagete korigereria ng'a ekekeria Nki kero? kende nkero. Bakonyora itori erindi iyo, na ebiririato biare koba, bagoka, omwana obo okorire ki? Omenyire. Lakini bakonyora ritori eri riro, ebagokurana batebani, Imori ng'ombe chiria. Mwana oito. Ase okobwasoa. Taraikaransa ase are. Imori. Ng'ombe echi. Ng'ombe chiria. Ritori riairanire eke. Igo ng'a enyaroka eye ngocha gotama ere, enyaroka eye ngocha kong'anya ere korwa ase aba. Ekiagera agateba ng'a igo nanyuomwa na omo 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 omonyaroka onde, tari momura okore ki? Ong'ira. Onyuoma. Nonyigwete amang'ana ayio buna akogenda? Nimbwatete. Igo chimbori echi nchiabwate, na chirochio chi'engencho yaye chigocha gokora ki? Mbori ende abamura ngochia goiterwa barari. Mbori ende eyio kwaigwa ekorenta endoti, obokima bwa kabere mbogakorete ki? Mbokareo. Bono igaa, onye amang'ana abeire igo, goika abarabi bache ime, kere ekere ekere naende obokima obo bwairana ritori eri riairana, bono amang'ana naende asarekire, naende bono nkoigekwere. Abanto baiche bakorokwa abarabi. Timanyeti ng'a nomanyete abarabi inki ekegusa. Gento kiabo. Abarabi aba nabagayani mang'ana. Mang'ana asarekire aya. Nabo gocha bono baikaranse, momura oria arangerigwe, aborigwe mang'ana, arwe omogano, ogakabategerera. Bamanye ase oboregeu bore, bategerere inki kiabete, inki kiaba. Nontegererete bono? Nkende giakoregete aa, abarabi abwo nkomanya bare. Nkende giakoregete aa, baitone amang'ana aya, baitone amang'ana aya, baitone amang'ana aya, aegwe engaki, agocha konyorwa ng'a nekeene. Momura otagotasa korenda mosubati oyo nyarokiacha. Nabo bare goteba ng'a ng'ombe chiria nchiri koirana, naende nchiri koyia bosa. Naende baborania, baraga nonya na omomura korwa moino, kogamba bare, baraga nonya omomura onde korwa moino, omonto bare korora, bateba, Ororokeria oyo ki? Egesaku. Ontegerere. Noyo oyo oyo nyaroka eye tebwati gento ekoamererania nabagaka aba, kiagera nabagaka b'amasikani. Na oboroso na amarago y'omogusii nabo are gokora ki? Chingigekero chi'omogusii nabo chiare gokwanania. Baisaransa, bateba omomura oria, Totagete ogororokeria egesa. Na abana nabatoka Karatiga. batarokwo Karatiga. bao nyancha gose Karatiga. nabo oria oria onyuomete bagokora ng'aki? Karatiga. Bakorwa. Omomura onyuoma noyo, tintagete ng'ebekere ninche, inche tinkogorokerwa gesaku nkogororokia inde. Totebe naye, omomura ache atebe buna ki, genda ochie kogororokeria magoto egesaku. Aye ng'ai ogochia bono ekero ogocha korokia egesaku. Bono otachi korina mote, eh, tokori chintobera nse, otachi korina mote. Otanyara korina mote, kari Tokori chintobera. chintobera nse. Abana bakoiborwa na abamagoto. Mono mono naende bagwanchete. Bagwanchete. Ake. Buna abakoro baito babangete, baroberete ebinto biabo nomochoko. Naende ogochia osikire mobangete mogakora eke gekoba iga, eke gekoba iga, eke gekoba iga, ne chingaki echio igo chimanyire, na onde taiyo okoboria amang'ana aya, ekiagera igancheranire ase egeikaro ki'abagaaka. Mbaeteti. Mbaeteti. Goika abana Naende ba- mbabegete okoboko ase goika ring'ana abana eri. barenge amaye gwancha korwa. Oyo mwachora. Goika egesaku ki'abana barenge amaye gwancha Gose korwa. agocha buna okogania Kwaye ere omonyene oyocha gose Kw'omochie. kw'omochie. Nagotebi omokungu. Noyo bw'ekenyoro. Tari oyo bwo oaye ogoteba ng'a rero ng'a nakanire nkogenda ore, ng'a naende yatigara ng'a onyancha gwakanete ng'a nkogenda are. Abagaka bagwancheire, baitabire. Nki achete gokora naende akogenda? Omura oyo mwachora omogesi gose nomonto ore na mwaye? Nkorigereria bare, nabo orache one omogesi naende goika chingaki gete, bakana abagaka batebe yaya, tachi koinera. Ebe korigia mwaye. Amang'ana ayio akorire ki? Aisanire. Aisanire. Bono nkonywa omokora ki? Ogochia. Nabo are koegwa nonya na eng'ombe aa naende ase konya are, Ehe. achie komentera chiria abwate, naende achie gokora ki? Achie konywa. Obwanchani bwarenge bwa igoro. Chiogorokereria omonto egesaku. Ngotema kobe ngotema koreta ebicha eyio rero, enanye ngusa nanyereta aa ang'e ang'e igaa. Bono rero ng'o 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 ntoche totebani gochia bosio, eh? Atachiete aorokigwe ke igoro igoro buna obogima bore buna bogochia komonyora. Nachiete chinyangi nachiete na na natereretwe na ntochi konyamanya ayio gochia moino. Nakoreretwe esubo, akoorokigwe buna obogima bore. Bongete aba abamasomberere amasomberere, chiemo echi chiaino mwateba amasomberere echi. Kera egento masomberere, masomberere, masomberere. Kende nkere bamanyete. Onyare. Nonya onyaroka ya kare iga, enyaroka ya kare iga nabo nonya omonyaroka yao tiga ntenene bono, tikwaka tikwaka mburugani. Enyaroka ya kare iga, nkogokwania arenge iga morigerera nti ng'a naye akogokwania ng'a mogosakusana ng'a buya ng'a buya mono. Nonya onyokobiara nkorigerera nigo arenge ng'a onyokobiara ng'a mama mama, okomo okomokwania ore kando, naro ore kando. Moriko moriko ke iga kikire okomopima. Makobiara tokobwata iga twakwanania okoboko. Kanse nkomobwata iga namotebia naki mama bwakire namosakusa. Igwa erieta ng'a nyoko biara, nyoko biara, tari nyoko rioka, biara. Ong'ete omosubati. Kogokwania omosubati, gokobwata omosubati. Nere mobwate. Nebinto ebi mokorwa ng'a gokwaki omosubati, nere ere buna omogusii nabwate ebinto binge kabisa. Nonya na enchera iga nyokobiara gocha iga, igo okagete ng'a agocheng'enena ng'a enchera gocha ng'a agocheng'enena iga ng'a mbuya agocha. Agacha korwa gagotang'ana na enyimbo, na egekabu, nyokobiara akonya goeta korwa moino okobori ng'a ore aa, ganchera aka ng'a agocha, arwere geita maate. Kamwana gatang'anire, gatebire baba, Oyo oyio gocha, mwebekire buya. Ah, ense eye bono ngai mwanyire onyancha oyo. Kwabora buna amang'ana akare enyuoma are. Nonya koi naiche bosa igo gasese gataratoka omochuia akamwa. Ere bono endoti eke yacha obokima obwoirana, bono amang'ana akonya koborigwa ng'aki? Gokoigwa omong'ina okonya koboria ng'aki, omwana oria mbuya aye okagete ng'a na ng'a ng'a akoboria igoro ya okogenderera kwaye gose narwarete gose inki. Akonya koboria omwana oria mbuya enchera ende Tari gakonya omwana oria koboria yaani iga enchera nakobona ki? obeire Obeire engechio. bwebwateranirie. Obeire Tari nakora engechio. buna ki omwana oyo mbuya are. Tari nakoboria mbuya are arwarete. Basacha, basacha, nakobiara kagoakera esimi yakobona omwana oyo mbuya arore nenyomba entang'ani, tarakoboria gose narwarete yaya intwe mbuya tore, agokoboria enchera ende, gwaikeranirie, obeire, eh bwebwateranirie, tari na bono goakera oo naki mbuya mono naki naki mwana mbuya eh mbuya mama mbuya mbuya mogendererete, na mbuya tore omwana oyo mbuya are, eh mbuya are ande taiyo. Naye bono kwamotebia mbuya yaani amakwama akeigo lakini otimokire. Ere egento agokoboria na eking'ao pi. Ebing'ao pi, mokare ebing'ao, okobaboria ki? Ebing'ao. Asacha bono ogokwana nyakobiara, manya egento agokoboria. Nyakobiara nkwabwate, riiri kwamokwaneti baba, mbuya gwatiga baba. Aye eki oraminyoke, nendagera origie, nyoko. Biararosire, naende igo ogocha gocha ekero okomoa obwaeri agende. Nari ogochi gokora ki? Nari ngochi gocha. Tari nonya tore. Chinde echi chikorera chiaye nchiroo, onye abachukuru bakaromba karo, bande bamobwata, bande babwate nonya ne chikwende chirumba chiaye babwate ki kiaye, bande bakobwata enyimbo eria yaye bakominyoka, eh, bande bakomobwata buya igo. Naye nogochi goikaransa. Eyio ense nabo ere igo. Ense naye ekogenda igo, na amasikani ayio nabo are kogenda igo. Nyokobiara tomokorera cheche. Ai, nyokobiara. Ai, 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 ai. Gento nkeiyo omomura oboete Buna ng'ina biara. buna ng'ina biara. Iga akonya gosaba ng'a nache agende, nache agende buya. Riria buna kwamotebia ng'a baba bono genda buya bamaiga, ogotuka okoigwa buya. Inki? Inki igo? Bono oto nomogusia otebete ng'a ebagosa. Oroche omonto okoira omosubati, nere omorera, nere omogonki, nere omokini, okomoeire, nere mogokora echeche komo, naende otigochi gokora na nyoko biara. Nere okonyora iga orimura ritantaine ng'a ng'ina biara ng'a ng'a nere agwerete ng'a baba baba. Eki ngegusii ki? Ore noyo nsoni. Abanto ba kare nkware komoika nonya ng'a enagoteba nkware komoika nonya ng'a igo okogenda gwaika ase gete gwatena gwakire gwamotebia ng'a baba gwa gwakire buya mbuya gwatiga bare ee omwana one mbuya nakora ki natiga bare ko tata omino naigwete nabwate riko gwateba nacha agwane baba rigwe nka mama gwachire rigwe nka chikorera chiaye chiakora ki chiagenda amang'ana aya akorire ki Are. Naye amang'ana nki naki ao ki gekorete ki kero. Tori konya koba oo. Rero noo okonyora nonye chichang'a echi baku bakong'usa ng'a nere ng'a ng'a omwana oyo nere okogera ng'oa ng'oa ng'ina biara egesaku ki kia giasarekire gia. Omwana ogere echang'a, omwana ose ose osibe echang'a ore ng'ina biara. Nere omwa eh mori korigerera. Bono rigereria rero, nonya amaseseni kaborire pi, moigonyora nonya omwana omwana omo gasaregete ore nonya omwaka oyomo. Onye na omwana otoka, nonya ekere ng'ina biara agocha gocha, amang'ana agokorwa. Ntochi gokora ntochi kworokererani gochia bosio, ntoche torore buna abana bakorokwa amarieta. Roche onyore ng'a omwana nabwate amarieta abere, eria ase obo na eria Eriororera. Bono noroche ngesaku ki eke bono? Kayia amasikani agocha koruera, nonya nyoko biara aratende atebe ng'a eke omwana one nangire, oigwe ng'a mbaba okora ki? Okwana. Gose ntata okora ki? Okwana. Nonya na ogoserania oko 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 ogoserania oko, ise mokaimoka iga omwabo iso, atebe ng'a amang'ana ki, aiche mambia atebe ng'a ndangererie onyancha, oboke, onye noyo ateneine aa. Kumbe iso ochire osoire oo, nyoko bachire basoire oo, iso mokoorokera, gose nki eke naigwete onye ogokora? Omwana onyare baruka aa, twakanire. Iso mokokwana, Kwaigwa nogotwe kwao ng'a ise mokokwana, abagusii bagoteba ng'a ogosika iso moke kobua iso. Ing'ana eri tokoricharoka. Sika iso, iso moka kobua Kobua iso. iso. Okogenda otebie abagisangi bao ng'a tata moke nakorete ki? Nakanete. Noo iso are kominyoka gochia. Naye noo kware koigwa mono. Iso moka akwane ring'ana nario eri. Na moiseke oyio tagosuka. Iso, tata, iso moka nakwane. Nakanete. Oyo momura omwabo tata omino. Ee, torochi isere no ime mono nosoni ime mono. Bono agotebia oyo omwabo ng'a keka omwana oyo atagete gokora ki? Tarenta esagasaga ase ase omochie. Ase omochie. Ekiagera iso iga atakeire gokwanera na moka momura ring'ana rianse, ring'ana riororo. Tari rero okonyora ebigaka biare ng'a moka momura oikaranse ng'a gaki tata ng'a hihihi ng'a gaki tata. Tobwate komana mokamomura. Gakogenda na amasikani, otenene okwana na ise na amasikani. Rero tari gokobwatera nonya na amache ng'a naye abwatete, ng'a ise biara abwate ng'a naye kogwesibia ng'a komorigereretie bono ng'a ne gose karaya gose inki ng'a naye bono akobwatete komorigereria. Rigereria omwana okobwaterete karaya komorigereria, kai okomorigereria ngekuba gose maiso ase nkai. Ng'ai okomorigereria, ng'ai okomorigereria akogoisabia bwatera abwo ngosera ase entundo ya kabere ase omorweri o chingekero chi'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao, naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Enyagitari ya Worldfit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase nyagitari yaito, intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to ekero omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally, ng'aki akoirena, ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida, ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera, buna bono vitamins ama fatty acids, Naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza igaa Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A. Naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2. Naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Centre, We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Chimorigererie bono amang'ana abo are amakong'u iga, amang'ana amaya kegima, amang'ana y'ogosemia omogusii. Programu engati chiprogramu chiaito abanto gotiga isiko ekero ogotengera etibi yaye naki na kwabwatire amang'ana a chingekero chi'omogusii kera rituko ria Aramisi chinsa ibere chia botuko mwanche omorigereria erio bono omanye amange ekero togosomigwa ne chimbwa chinsoni chingekero chi'omogusii. Kwaigure na amang'ana aya omwana ise biara akobwatera epesa na ise abe ise biara akobeka amagoko ise abe Bono omogaka agontebia, Mang'ana ki aya? Naki ense yabeire? Ense bono naye oratebe ng'aki oroche yabeire, nimoro. Aye noisabigwe na mokamomura. Kai rende omong'ina oyio okorokwa mokana ache. Eh? Ai- Aise kobora pi arabeke aria ase emesa, Ehe. abeke ebinto bionsi aba- aba- aroberio akore, Eh, aye. ngocha nyebekere buna nkoebekera ndagere nkore ki? Ng'aki bono, ng'aki karantebi ngo ng'a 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 omwana oo ng'a ng'a ochire aria mesa ase oikaransire ng'a naye more babere ng'a nkogosabia. Ng'aki bono, ng'aki naende achie gosabia na momura oo. Nkai bono Takogoisa. mwaire, nkai bono mwaire ense. Reta amache toe tata isabe. Nkai mwaire ense? Nki kwanywomerete mokao? Omanyete nabo ense yatantanire iga, kegori gia kare, omokungu oo nere ogokorugera obokima, nere omanyete obokima okoria gose mbototo gose mboo gose mbori bwomete. Nere omanyete omonyo okoria buna ong'ana, nere omanyete buna okoragera. Bono kwabekeirwe ebinto ebi mokoroka ebisongo biaino rero ng'a chimaid, chiruge, chikorentere emesa, chikorageri, chirusie oo, chirare chiaruseti, mokakore ki? Mokao nabe omosomu, nabe ore oeire eyanga eng'ana ng'aki y'eserekari, gaikire nka mokao. Abana abwo chimaid echi nachiruga. Abwo okarigete nabaruga, mokao ogwenerete korenta bokima ase mokori. Nonye mbagisangi bao barore ng'a nonyuomete. Bagisangi bao barore buna agose onye okare na nyenya banyerore ng'a naye mbuya gwakorete ki? Gwachorete ng'aki akoiraneria, ng'aki akobamentera endagera. Ochia koegwa abanto b'omosara bakogenda, nabwo kwanyuomete. Nonya nabakungu abang'aini rero mbanche ring'ana eri rikoreka, oroche oyo okoire, mate eyio okoire, kwamorageirie bwabu, onorire, bweyakire maguta, tori kwansa komoakera amaiso, naende tori korenta esegi ka. Ekero omokungu omong'aini iga akoratanga amang'ana atarachia gocha, oyo atangire akorire achire. Abande beroseirie chisegi, na nere oroseti naende bono oansire korwa. Otige omogaka oo oyo embere eri igoro ime. Emaid yamoretera yamoisabia. Yamoisabia. Yamobekera amache emesa. Yamoira Nere amache mpaka okomobangusa. Omoire mpaka amache mpaka gochia goesibia. Kera egento nere mbiarenge. Nomokungu osomire. Asomete chisemi chiaye chiebitabu asoma ne chikaramu chiaye. Eya nyomba neng'ao. Eya obokungu nomokungu. Gakorokwa mokanyarebe, naki asomire mokanyarebe, mokanyarebe. Gosoma kwaye aaria nyamikorogoto aaria geita. Atige roho. Nasoire ane omonto, akoa obokima naye oigwe buya na abagisangio bao. Nagenda ase omonene gete iga omonene omonto omonene sana bw'eserekari, omonene kegima, omonene tinya komwatora erieta, oria omonene oigoro. Namong'ina onde ere ogotoa ogosabusa, kai, ng'aka chinguru chinguru orenge goeta buya he. Kwansa namanyete nonya okoragera gose kwaragire, gakare ebinto biaye. Ayio naro abakoro bare gokana omokungu oyio iga akobekwa inse aa, onye ogokora egosori, inse agwo agokunerwa inse aa, atebigwe onde ere omosacha. Nabo abakoro bare gokora ki? Omokungu okworokigwa arenge mpaka amasikani. Nonya nase abasacha baikaransete buna toikaransete iga, omokungu tagocha ache gotenena abwo ache kona konacha engambo yaito, omonogo, omonogo oito ng'a noro akonacha ng'a nomokungu oraria okonacha. Nonya nase babegete ekebundu kiabo iga ng'a achiche korwa gesi gesieri keria gekorokwa ng'a monwa omori ng'a abachoronkani iga gocha igo ng'a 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 nere ngokwana aro. Agokunwa mpaka akumie ng'a nki eke nakora. Nigo are gocha namasikani, na omokungu oyo nere nasikire, nere ng'ina bande. Bono bono ebi ebi biya rero ebi biya rero ebi. Enyangi just egakorekana. Ee yakorekana. Obokima bokagenda iga aria ase mbochieti, ande ake bogacha iga omomura oyo egatogekana rende na emechando nero. Abagaka bagaisaransa bagaetia omonto ache gokonya egesaku. Ntwakwana. Onye ebinto biarenge buya, achake koorokia egesaku ere buya komanya ekero aye abeire, nki kiare kobwatia? Bono mboro aba bakomanya ng'a bono oboraro bwakorire ki? Omogoyo ng'a etaracha yakorire ki? Yabeire. Omogaka nare otarang'iraneria igo, chiombe nkorokwa chiarenge chionsi pi ase neyare gotigara maega. Abagusia batang'a esira ng'iri moiseke. Ogotigara okwo kwarenge ng'a oche konyebwati kwabakwanera, kwabakwanerania. Nabo okonya gocha ng'a nere ogocha koboria, kwabakwanerania, kwabarora. Nabo ogokwa otanya gokora ki? Otanya koyeegwa. Omogusia agakorera ng'a sira ng'iri ki? Moiseke. Na omonto omong'aini ekero okonya kobekerwa ng'a eyio noche gotoa, nigo ogoitaba ng'a ee, ekiagera nomanyete ng'a egento otagete nomoiseke, omoiseke oyo. Igo bono omogaka eyio nabo yare koba igo, naende omogusi goika are kobwatia amang'ana ayio onsi. Bachakire bono egesaku na mokaye. Obogima bwachakire gose mborachaka? Bwachakire. Obogima bwachakire. Onye orenge gose nentakana, tari monto agocha kogenda. Bono nabang'ina bagocha korwa moino, bamwabo baria batang'anete, bamoareke. Tari ere ogocha koeareka. Lakini abwo nekero ndare mwang'ina bono, atarande mwaye koruga. Buna atebe enyaroke Entakana. yanywomirwe gocha omochie, Oo. baibori batakoreti ki? Bataiyo. Bataiyo. Mhm. Nabo bagocha bamotebia esuguri ekobekwa iga, bamworokererie bakore nini nini, bamotebie bono gose ruga, kora ki, kora ki, bagokora bono, amang'ana ayio omanyire, batebie bono kora ki, genderera. Genderera. Igo nko- nkomobera bare ang'e komworokereria kera ring'ana, atarigwe Tarigwe bono emechie, oyo isomoke, oyo mbwamino, oyo kiang'o, ase abairi baye bonsi pi bare, atarigwe bono okomanyigwa, ekiagera obeire obweche ororeria orwo. Tarigwe gokoegwa nkoegwa ange ebiegwa ase agochia, okoegwa eke, okoegwa eke, konya gotarigwe ki eh, bono omanyekana. Ee, ebisongo mokoroka ng'a gose ng'a induction, gose orientation mokare koroka ebisongo binde ebi. Tarigwo, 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 tarigwo. Agokeire akoragerigwe kera ase, omanya abanto bamwabo bonsi pi, abairi baye bonsi pi, bono omanywe oariganigwe ase omochie. Kera oyomo bono omorigereri, kiagera nere nyagecha, nere bono okorigererigwa, arorwe amenye buya, tachi gotama. Bono rende ka kiyaikire igo, onye obwate ng'ina, nabo akorabera ase ng'ina matuko make. Amanye gocha kwareka mwaye. Araererie ng'ina, na ng'ina okomworokereria.